Билиҥҥи бириэмэҕэ чөл олоххо улахан болҕомто ууруллар. Оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн сүрүн төһүү буоларын киһи аймах былыргыттан билэр. Онтон оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга төрөппүттэр суолталара өссө улахан. Дьэ ол курдук спортивнай ыал диэххэ бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн-өйөһөн, номнуо 30 сыл анараа өттүгэр алаһа дьиэтэринэн нэһилиэкпит эмиэ биир ытыктанар ыаллара Марфа Михайловна, Александр Васильевич Даниловтар дьиэ кэргэттэрэ. Чулуу спортсмен элбэх оҕону гиирэ спордугар таһаарбыт, гиирэ спордун маастара, хас да төгүллээх чемпиона Александр Васильевич Даниловы билбэт киһи диэн суоҕа чахчы. Оттон ыал ийэтэ Марфа Михайловна мэдиссиинэ эйгэтигэр эмиэ биллэр-көстөр, ытыктанар киһи. Дьэ, биһиги эмиэ бу өр сылларга өйдөһөн-өйөһөн бииргэ олорбуккут хас сыл этэй? 30 сыл олорбут ыалларбытыгар кэлэн олоробут. Ол курдук Александр Васильевич уонна Марфа Михайловна Даниловтарга эһигини бастатан туран дьиэ кэргэн күнүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал. Аха. Уонна дьэ дьиэ кэргэҥҥит туһунан кыратык билиһиннэриэххит дуо? Биһиги буллаанам тинчи тоҕус сүүс тоҕуһуон үс сыллаахха Далыргаан бастаан туох диэн буолбута суорумньу диэн вечер дружбы диэн буолта онно боллаанам туох диэн этэ сүүрбэ биэстэртэн үөһэ хаастаахтар сылдьаллар диэн этэ онно дьэ мин күүспүтэн барбытым миин ото киллэрээрин диэммин Онно онно был араасыттан бары кэлбиттэр этэ. Үөһээ Бүлүү детдомуттан кэлбиттэр этэ. Онно бу тыалар эмиэ бааллар этэ. Элбэх баай, үчүгэй баай бырааһынньык буолбута. Онно билсибиппит. Онтон ол буллаана кулун тутар гейм буолта була. Мусустар. Онтон буллаана биһи туохха декапка Ол сурми алта да хас пара ыал булбут. Манна далырга да. А далырга. Далырдан диэн бутах били араас итте. Далырга биһиги уонна кимнээх буолтары Титова хибетилэх. Олор боллааны эмиэ ханнар олороллон тираах. Хэп хэп. Александр оттон элбэх оҕону гиирэҕэ үөрэттиҥ дии. Ол туһунан дьэ кыратык кэпсии түһүөҥ дуу? Оту миэ иһин амманы бэһэм манна кэлимете тоҕон үскэ. Оны ну школа үлэлии киирдим. Оны школа үлэм бастан бэйэм дьарыктыйдьытым бэйэм сам собой. Отон оҕолор бэйэтэ оҕо курдук ну понравилось гири манны. Дьарыктана сылдьабыт. Оны отдыхающего бардыла барты далыдда дьаһанатыма отдыхай кыахтаах эбит оказывается. Тоҕо кыахтаах эбит далыры Потому что любой туох кэлээти маны тустуу буолбуту сразу далыр таҕыста. Мин ийэм буолбут сразу таҕыста. Отон гиирэ непонятный дии вообще далырга. Туу да ким да билбэт. Онтон син биир таҕыстылар дии. Мин ханыбын далыр дихай кыахтаах эбитин. Мин Михалев Димон баарыта миэхэ хас класстан начал. Ну, тохсустан начал республика тамы. Тохсустан кебит, а манай бастакы место республика быт, оны он бийске тиет дылы бастакы местан түгелек. Бастакы дьиз местен. Он блин, да, дихай где-то постоянно в тройку попадает. Он, ну, даже еще международником стал. Оны кини билигин да кини рекорды хидер. Алтон үс яанна, тоғон бесте толчок тотут килә кини тугы бар. Республика. Кимде еще оңғырылык. Потому что алтон үс яанна это хамы кырыян. Оны гирете лапай почти алтон төт гирелек болар. Оны ки би килетин ракан почти. Оны кини только рекордом олбут. Оны аты самый чугосты бигон. Ата тахин билин бу сошого билине дюн кини спартакиада кыттадер бу бейске бейс үйгө спартакиада болар. Оны onun билине билине жижин сошого. Оны Ото билигин үөрэппит оҕолоргуттан гиирэни тута сылдьар оҕолор бааллар да билин гиирэннэн. Ата хин тута дьала баллар Еремия сымри бэм он хими гире тута да оны кыдалар Михаил Дима тахта тохтотум диирете оны кыры уну улахан күяхи тохтоту була ну хин тутар була гирин онон ким Кузьмин Захар баар бит корака акасы круг көсөчүт круг асы гирели жери бит до сих пор. Онна Никандр. Он Никандр тренер лидер Тимофеев. Он Покровскийга тренер лидер. Вот он имеет астына дявын, потому что мин бэм кене диня улапытым Покровскийга улапытым. Он то Никандр ды атастай вот куды. Мин манна келим кене он вот куды. Он кене жахай тағасы урут Покровская осы билячо. Билин кене улахан дьоннорго да бастатылар, Кубок Федерации оҕолорго да бастатылар. Она жахай титулага жер Никандр чебавит таражар он дьоннору. Вот он ишеебит барата. Онтон хаамай улахан кыйын ханныгый? Ханна кыйбытын хаамай улахан. Вот мин сам улахан кыйбытым чемпионат России габастыжим среди ветеранов. Это каком 2015 было. Россия барамбы, он габастыжив ты маны, да? Ага. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕолор түмсүүтэ суох буолаллар диэн этэллэр. Оттон эһиги оҕолоргут олус түмсүүлээхтэр, эйэлээхтэр диэн көрөбүн. Онно эһиги туох диэтигитий? Оттон элбэх оҕо үчүгэй бэйэ-бэйэлэр көмөлөһөн маннык туохтаан сылдьаллар били сүбэлэһэн айаан көмөлөсүһэн. Биһи буоллаҕына биэс оҕоттон икки уол икки улахан уол программистар аныгы үйэ иһиэринэн ирдэбилинэн онтон кыыспыт буоллаҕына эмиэ туох буолаары сылдьар эмиэ туох информатика учуутала буолаары СУФУга үөрэнэ сылдьар эмиэ компьютер өттүгэр уонна бу Саша онус Настя эттис. Дьиэ эйгэтэ төрөппүттэн тутуллар. Дьиэ иһигэр төрөппүт иллээх-эйэлээх күлэ-үөрэ, барыны бары бииргэ оҥоро, айа-тута, бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар өйдөһө-өйөһө сылдьар буолбахтарына, оҕолор эмиэ ону көрө улааталлар. Онон хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ оҕо бастыҥ, холобур төрөппүт буолар. Бу этиигэ эһиги сөбүлэһэҕит дуо? Ааһа, сөбүлэһэн. Дьоннорун үтүктэллэр буоллаа дии. Басыһаллар. Үчүгэй. Өттүн. Ханнык баҕарар дьиэ кэргэн үгэстээх буоларын быһыытынан ханнык үгэстэр баалларый эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр? Биһи дьиэ кэргэммитигэр оттон хайын мустан хаһаайыстыбалаах буолбуппутунан дьэ окко эбээ кэллэхтэринэ хатанар. Уонна хаҥа дьылга кэлэллэр. Уонна уруккаттан били оҕо төрөөбүт күнүн ылабыт эбээт онон хаамай биир суохпа суох. Уонна дьэ бүтэһиккэ эдэр ыалга тугу сүбэлиэ амалыа этигитий? Эдэрдэр туох дьэ хаханы үксэтиҥ элбэх оҕолону диэн этэбин уонна иллээх-эйэлээх буолун уонна кыраттан кыыһырсымаҥ химиир ким эрэ уступка барыахтаах Холобура иһин биир суох буолар. Биир биир киһи арыый били суох буолар. Успокойный оҕус. Спокойный буолар, биир киһи буолан утары оҕус буолан били маннык хаптатан биэрэн суохтаан. Тэҥнээн биэрэн. Тэҥнээн олоруохтаахтар оччону маннык үчүгэй буолаччы, эйэлээх буолаллар. Уонна күнүүлэһимэ отой, күнүү диэн отой куһаҕан. Биэ ото күнүүлэспэппин маа аасканы төһө баар ханна баар күрэхтэһиигэ ыытабын. Күнүүтүм эбитэ уонна ханна да ыыппакка дьиэҕиттэн болоробут. Бэйэм эмиэ оннук барабын, кэлэбин, ону миин эмиэ күнүүлээбэт. Бэйэбэҕитин өйдөһөр өйөһөр буоллахатына оннук буоллаа дьэ. Ааха. Дьэ, өссө төгүл эһитини дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сүүс сүүскүтүттэн өйөнсөн эйэҕитин холбоон уһуннук олоруҥ, чугас дьоҥҥутун куруутун эһигини, дьоҥҥут куруутун эһигини үөрдэ-көтүтэ дьоллуу турдуннар. Уонна бу кэпсэтиигэ кыттыбыккытыгар махтал. Махтал эйиэхэ.